Tresna dengan NPM 10060609057. Pada kesempatan ini saya akan memberikan informasi tentang cara penanganan batuk kering dan berdahak. Baik batuk kering maupun berdahak sama-sama mengganggu dan keduanya sama-sama batuk. Namun apakah penanganannya sama? Untuk mengetahuinya, simak videonya sampai akhir ya teman-teman. Batuk merupakan refleks yang membantu melindungi saluran pernapasan dan paru-paru dari benda asing, seperti asap, debu, polusi, zat pemicu alergi, obat-obatan, atau penyakit paru-paru seperti asma atau chronic disease. Tenggorokan dan saluran pernapasan dilengkapi dengan reseptor batuk dan mukus yang melapisi dan melindungi saluran pernapasan. Saat menghirup pemicu, reseptor batuk akan mengenali pengganggu yang tersangkut di lendir yang melapisi saluran pernapasan. Kemudian reseptor batuk tersebut mengirim pesan ke otak dan mengirimkan kembali sinyal ke otot-otot dinding dada dan perut. Lalu ketika otot-otot tersebut berkontraksi, maka udara akan menyembur melalui sistem pernapasan sehingga terjadi batuk. Namun selain itu, batuk bisa juga sebagai respon tubuh terhadap adanya peradangan dalam tubuh yang terjadi karena adanya infeksi seperti oleh bakteri atau virus. Batuk terdapat beberapa jenis, termasuk batuk kering dan batuk berdahak. Apa sih perbedaannya? Pada batuk berdahak terdapat dahak atau lendir yang keluar dari sistem pernapasan, di mana lendir ini diproduksi oleh tubuh untuk menangkap penyebab infeksi seperti pada bakteri atau virus, untuk kemudian dikeluarkan dari saluran pernapasan. Sedangkan pada batuk kering hanya terdapat sedikit dahak atau bahkan tidak ada sama sekali. Penyebab batuk biasanya karena alergi, asma, asam lambung, atau dapat juga karena infeksi virus. Karena jenis batuknya berbeda, maka cara penanganannya pun berbeda. Pada batuk berdahak yang disebabkan oleh virus, misalnya flu, maka disarankan untuk banyak minum air putih, istirahat yang cukup, konsumsi makanan yang sehat. Untuk batuk yang disebabkan karena bakteri, biasanya dokter akan meresepkan antibiotik dan dapat juga diringankan dengan obat batuk berdahak, kolitik atau ekspektoran seperti guaifenesin untuk memudahkan pengeluaran dahak, atau dapat juga dengan bromhexin untuk mengencarkan dahak. Dalam penggunaannya harus sesuai dosis dan mengikuti aturan pakai yang ada di kemasan obat agar obat dapat bekerja lebih efektif. Obat ini dapat didapatkan tanpa resep dokter, namun disarankan untuk tidak diberikan pada anak di bawah 2 tahun dan tidak boleh dikonsumsi berlebihan. Untuk batuk kering dapat ditangani dengan banyak minum air hangat untuk melembabkan tenggorokan, dan dapat juga diatasi dengan obat batuk kering yang mengandung dextromethorphan atau DMP yang akan menekan pusat batuk di saraf pusat. Batuk kering dapat disebabkan atau diperparah dengan alergi, maka biasanya obat batuk akan dikombinasikan dengan obat yang berefek anti alergi atau antihistamin seperti kombinasi dextromethorphan HBr dan klorpenamin maleat, atau ada juga kombinasi dextromethorphan HBr dan diphenhydramin HCl. Obat ini dapat menyebabkan kantuk, maka disarankan untuk banyak istirahat dan jangan dipaksa untuk melakukan aktivitas yang berat. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Mbak, obat batuk flu apa ya? Baik, Pak. Boleh saya tahu siapa yang sedang sakit? Saya sendiri, Mbak. Boleh saya tahu nama, alamat, dan usia Bapak? Nama Rian, alamat Ngadiluwe, umur 23 tahun. Baik, Pak. Gejalanya yang dirasakan bagaimana ya, Pak? Batuk berdahak, tetapi dahak susah keluar dan pilek juga. Apakah demam? Tidak, Mbak. Sudah berapa lama mengalami gejala tersebut ya, Pak? Baru 2 hari. Apakah Bapak sudah meminum obat atau yang lainnya untuk mengatasi rasa sakitnya? Masih saya beri minyak kayu putih, saya oleskan di bagian leher. Apakah punya riwayat sakit yang lain, Pak? Tidak ada, Mbak.
Apakah Bapak punya alergi obat? Tidak ada, Mbak. Sebentar, saya ambilkan dulu ya Pak obatnya. Iya, Mbak. Ini Pak, ini obatnya untuk batuknya dan untuk flu-nya. Ini obatnya Labisif, diminumnya 3 kali sehari ya Pak, sesudah makan. Iya, Mbak. Baik Pak, untuk mempercepat proses penyembuhannya, lebih baik Bapak menghindari memakan gorengan ya Pak ya, atau makanan yang berminyak lainnya. Dan saat berinteraksi dengan orang lain, sebaiknya Bapak memakai masker dan mengurangi kontak fisik terlalu sering kepada orang lain. Dan setelah meminum obat, lebih baik Bapak menghindari berkendara. Apabila gejala dan sakitnya semakin parah, diharapkan Bapak segera periksa ke dokter ya Pak. Terima kasih. Semoga lekas sembuh ya Pak. Iya, Mbak. Pada setiap penggunaan obat, baik obat batuk ataupun obat untuk kondisi lainnya, sebelum mengkonsumsi, harap untuk selalu perhatikan aturan pakai yang terdapat di kemasan obat. Dan apabila batuk tidak kunjung sembuh dan malah lebih parah, harap segera konsultasikan dengan dokter. Sekian informasi yang dapat saya sampaikan tentang cara penanganan batuk. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.